Таатта улууһун ойуун ууһун дьоннорун төрүттэрэ былыргы улуу тыгыттар ааттаах ойууннара биир үрдүк сололоохторо Дьохсоҕон ойуун, Кэрэкээн кинээс диэн Былатыан Ойуунускай сиэллээн-кутуруктаан, ытыктаан сүгүрүйэн ааттаабыт киһитэ дьон-сэргэ ортотугар тарҕаммыт үгүс үһүйээнтэн биирдэстэригэр Амма өрүс иэмэх курдук тардыллыбыт ох сааны санатар тоҕойугар төрүккэ олохсуйбут эбитэ үһү. Үс өттүттэн өрүс күрүөлээх төрдүһүгэр талкытаас хайата хаххалаах, төрүт өҥ-быйаҥ хочотугар олорон кээрэкээн ойуун көрүүлэнэн, өлөр бото болдьох кэмин билэн баран, улахан уолугар кэхтибэт кэриэс хомуруос тылын эппитэ үһү. Дьэ, мин үйэм кэлиэ. Таллан куоҕас буоламмын Аммаҕа киирэммин умсуоҕум, хайа биэрэккэ үлэбин даҕаны уул туһаайытынан уҥуохпун тутаар. Оттон кэнники кэнэҕэһин кэнэҕэс саха омугу биһиги улууһу баттаары гыннахтарына, өскөтүн харыһыйтарыаххытын баҕарар буоллаххытына, миигин иккистээн эргитиэххитин сөп. Мин көмүллүбүт сирбиттэн бастаан биир харыйа үүнэн тахсыаҕа, ол харыйа 100 сыл туруоҕа. Ол 100 сыл туран сууллубутун кэнниттэн иккис тахсыаҕа. Ол сууллубутун кэнниттэн үһүс тахсыаҕа. Ол 300 сыл устатыгар мин тыыннаах сытабын. Ол устата миигин эргитэн ыллаххытына ылаҕыт. Айыыга-хараҕа киирбэтэх уоллаах кыыс уол харыйанныгар аас тэллэххэ таптастахтарына, мин иккистээн төрүөм уонна дьэ, көмүскүөм, хараһыйыам. Ол иччилээх күнтэн ыла алын Амма аттынааҕы аҥаат алаастарга төлкөлөөх төрүтү төгүрүйбүт үтүө түбэлэргэ сүдү кистэлэҥ күүс көмүөл буолан, өрө көбөр бурҕа буолан уйгууран турар бото болдьоҕун көһүтэ сөҥмүтэ. Кэпсээҥҥэ киирбит, хоһооҥҥо холбоспут кыыс кэрэ Амма Бөхотуну болгуо тимиринэн мохсуо бырахсыбыт, олоҥхо тылынан омолуйбут, урааҥхай сахалар хаһааҥҥы сахтартан ыла билбиттэрэ, сир-дойду оҥостубуттара буолуой. Соҕуйтан төрүттээх Быытыгы Уйуус фольклорист Сэһэн Болоҕо кэпсээбит үһүйээнигэр маннык этиллэр: Түҥ былыр Улуу Хоро диэн сүүрүк оҕустаах оҕонньор илин диэкиттэн көһөн киирэн иһэн оҕуһун кэстэрэн туораат Алаархай Амма буол диэн аат биэрэн хоту диэки бара турбута үһү. История чахчыларыгар сигэннэххэ, 17 үйэҕэ Таатта үрэх уонна Амма өрүс алын сүүрүктэрин олохтоохторунан баатылылар, дьохсоҕоннор, игидэйдэр буолаллар. Баатылылар Омоҕой баай удьуордара. Сэһэн Боло суруйбут биир үһүйээнигэр нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ баатылылар Туймаада хочотун хоту эҥэригэр билиҥҥи Тулагы Киллэм сириттэн Амма Таатта тардыытыгар көспүттэр. Алын Амма олорбут маҥаастар, оһоҕостоохтор, уодайдар, ийэ уустара бары баатыллар холбоһуктарыгар киирсэллэр. Дьохсоҕоннор, хаҥаластар биир салаалара, нуучча хаһаахтарын утары сэриилэһэн баран, илин эҥэргэ түһэр. Дьохсоҕоннор тохтобул алаастан саҕалаан Аммаҕа тиийэ тэнийэллэр. Филологическай наука кандидата Гаврил Попов этэринэн, баатыллар уонна дьохсоҕоннор уруурҕаһан, хаан булкуһуутун түмүгэр Таатта дьоно үөскүүр. Игидэйдэр эмиэ Омоҕой баайтан хаан тамайаллар. Бу аҕа ууһа уруулуу байаҕантайдары кытта тутуһан олорбут. Игидэйдэр, байаҕантайдар уонна баатыллар биир төрүттээх аҕа уустара. Ытык Таатта олоҥхо киинэҕэ тиллибитинии, олохтоохтор Омоҕой баай удьуордара баатыллар кэлиилэрин, Эллэй Боотур сыдьааннара Хаҥаластары кытары хаан булкуһууларын түмүгэр Таатта феномена диэн өйдөбүл үөскээбитэ. Тааттаммата саха норуотугар айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөйү, Саха государственнай университетын төрүттээбит ректор, сахалартан бастакы философскай наука доктора Авсентий Мординовы, саха олоҕун энциклопедиятынан ааттаммыт Сааскы кэм автора, народнай суруйааччы Амма Аччыгыйын, саха бастакы народнай поэта Эллэйи уонна да атыттары бэлэхтээбитэ. Сааскы кэм романын сирдэтэн диэн кинигэни биһиги Акулина Серафимовна Попова диэн Бу биһиги дойдубуттан төрүттээх, манна олохсуйбут, Тааттамматын киһитэ, киһилиин үлээбиппит. Арай хоруйдаҕа дии, холобур Николай Егорович. Онтон дьон роман наһаа үчүгэй бары бары аахтыбыттааны туох баар саха саҥалаах барыта олох сөбүлүүр айымньыта буоллаҕа дии. Онтон аамай манна биһиги бу Акулин Серафимовнын саамай долгуйа биэрэрбит диэн тугу диэтэххэ Николай Егорович бу айымньытыгар тобус толору болорбут сирин, дойдутун, дьонун хайда эрэ олох үйэтиттэн хааларбыт. Онтон бу кимнээх прототип буолбуттар диэхэ артист да барыта прототип эбит олох. Киһи ааҕаҕа биһи үөрэбит. Оруобуна бу ойуулааһына билиҥҥи баар холобура кинилэр сыдьааннарыгар оруобуна ойуулуур. Ааттарын эмиэ кыратык уларытыларыта оруобуна киллэртиир. Ону хадары кини бу айымньы нөҥүө дойдутун олох үйэтитэн кэбиспит. Олус да улахан олох сүҥкэн бэлэҕи дойдутугар биэрбит эбит диэн. Бу үрдээх улахан хайдара бу халгыы олорооччуларга туох курдук диэх харысхал курдук. Ганя, здорово да. Здорово. А? Ну, сын котелоктаах кыматтыга. Ну. Биһи бу төрүт хочото диэһэр олоробут. Бу буоллаҕына дьэ сирэ-уота үүнүүтүнэн, быйаҥынан, отунан-маһынан олох сааһын тухары дьоно абыраабыт дойду. От-мас дэлэччи үүнэр буола уонна саас бии эбэ бурдук эргийиччи барар тоҕойо буолан манна саас оттоҕо дуһа уута диэн 9 метр аҕыс аҥаар 9 метр уу кэллэр эрэ ходуһатын ньалыардаан ылар инньэ от үүнэр буолан былыр Таатта баайдара кытта киирэннэр манна оттооннор сүөһүлэрин кыһын кыстаталлар эбит. Харбалаахха ити этээстээх дьиэлэр тутуллубуттара уонна чааһынай дьиэ тутуллубутун онтон кыһаҥҥаттар бар. Оскуола чугаһа. Алын Амма историятын тосту уларыппыт, саҥаны сахпыт бэлиэ кэм туһунан Тааттаттан төрүттээх биллиилээх суруналыыс Андрей Лукич Данилов «Харбалаах уоттара» диэн кинигэтигэр бу курдук суруйар. 1962 сыл сайына этэ. Биирдэ төрүт уҥуоргу өттүгэр сандаарбыт, сырдык чараҥ туһаайыыта. Мотуордаах оҥочо кэлэн тохтообута. Руковой! Тугуй! Араскада да мэр писере була баһала. Аа, ну ну эбит. Би манна хаҥа куорат тутуохпут. Харбалаахха чолорго быстар дьадаҥы тахтай диэн киһи олорбут өтөҕө эрэ баара. Кытылга тиксибит мотуордаах оҥочолоох уоланнар олук охсуохтарыттан ыла бу түҥкэтэх түбэҕэ саҥа бөһүөлэк тутуллан барбыта. Биһи буттан Харбалаахтар ыһыахтыыр сирдэрэ бөһүөлэк былыргыттан, олохсуйуоҕуттан аманны ыһыахтыыллар. Бу Иван Васильевичтаах аан бастаан кэлэн сир талбыт сирдэрэ бу буолар да? Хубу, хубу. Бу ааттыгынан тахханнар бу хабу миэстэттэн халгыы дьабыттын бүтүнү кэрийэн көрбүттэр. Уонна бу харбаһыылары манна тутуохха сөбөбүт диэн толкуйга кэлбиттэр. Сурукка түспүтүнэн 1963 сыл ахсынньы 29 күнүгэр Саха Советскай Социалистическай Республикатын обкомун бюротун уонна Саха Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын министрдэрин Сэбиэтин холбоһуктаах мунньахтарын түмүгэр Алексеевскай производственное управление коммунизм колхоһун кэскиллээх сайдыытын туһунан диэн уурааҕа тахсыбыта. Уураахха коммунизм холкуос сиригэр, Амма кытылыгар саҥа бөһүөлэги тутар туһунан этиллэрэ. Оччолорго билиҥҥи Таатта Чурапчы улуустара биир производственное управление холбоһон олорор кэмнэрэ этэ. Бу уураах тахсыыта үгүс үлэ, эт-тирии баранар мөккүөрүн араас харгыстар эрэкэннэриттэн ситиһиллибитэ. Местетин балыга талыга да онно меккер болады. Карьерга дииллэр, чымнаайлар. Оттон биһиги тизмахтар түөх хача диибит. Инде эбэтэр саппыйаҕа диэн болар. Онно дьэ утарсыы да баара, өйөһүү да баара. Сорохтор наллаахха тутуохха дииллэр, сорохтор ытык күөл диэки, сорохтор Тисимахха дьаамҥа тутуохха диэн. Оттон Уйбаан Малаевич туга этии табылаан бу Харбалааҕы Харбалаах диир. Уйбаан Малаевич дакаастыыр бу Харбалаахха карьер чоҕун туһаныыга, ону кытта төрүтүө суойу гыныыга. Кыдьык даҕаны манна төһөбөбүт. Киирэн дьэ бырайыагын илдьэ киирэн дьэ туруорсар. Республикаҕа киирэн. Онно обком партия уонна министрдэр сэбиэттэрэ ола бары биир санааны өйөөбүттэр. Онтон ыла дьэ үлэ хаалан да дьэ абытай үлэ. Ол ыар ындыытын дьоһуннук уонна хорсуннук ылан сүппүт киһинэн коммунизм совхоз директора Иван Васильевич Николаев Бытык Уйбаан буолбута. Олоҥхо бухатыырыны баараҕай дьыаланы оҥорбут киһи суос-соҕотох буолбатаҕа чахчы. Ньурба Ньургуна Бытык Уйбаан тула биир санаалаахтара түмсүбүттэрэ. Ол норуокка Ньукулаайа буолаттара диэн ааттаммыт дьон ортотугар Таатта талыы ыччаттара үгүстэрэ. Семен Михайлович Айнитов Таатта улууһун Амма нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1967-71 сылларга Таатта совхоз парткомун секретарэ, ССКП райкомун норуот хонтуруолун бэрэссэдээтэлэ. Коммунизм совхоз бочуот кинигэтигэр киллэриллибитэ, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл кавалера, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Прокопий Михайлович Бестинов, дьээдьэ Боруонньа. Байаҕантай улууһун Соҕун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Харбалаах агробөһүөлэк тутуутун саҕана коммунизм совхоз директорын хаһаайыстыбаннай чааска солбуйааччы. Аҕа дойду улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин, Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сыла туолуутунан килбиэннээх үлэтин иһин, ВДНХ үрүҥ көмүс боруонса мэтээллэр, үлэ ветерана бэлиэ кавалердара. Калистрат Елисеевич Владимиров, Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1968 сылтан коммунизм Таатта совхозтарга өр кэмҥэ сүрүн агрономунан, управляющайынан үлэлээбитэ. 1992-1993 сыллардаахха Сайдыы совхоз директора, көҥүл уонна классическай тустууга СССР спордун маастара. Петр Гаврильевич Калатинскай 1928 сыллаахха Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Алын кылаастарга учууталлаабыта, Сайдыы совхоз профкомун председателинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Аҕа дойду улуу сиртин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин, үлэҕэ ситиһиилэрин иһин мэтээллэр кавалердара Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин грамотатынан наҕараадаламмыта. Тыыл уонна педагогическай үлэ ветерана, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Данил Михайлович Андросов, Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1905 сыллаахха демобилизацияланан дойдутугар эргиллиэҕиттэн коммунизм колхозка, Таатта коммунизм совхозтарга сүрүн электригинэн үлэлээбитэ. Данил Данилович Федоров Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1905 сыллаахха демобилизацияланан дойдутугар эргиллиэҕиттэн пенсияҕа тахсыар диэри колхозка, онтон коммунизм совхозка счетоводунан, бухгалтерынан, ревизиялыыр хамыыһыйа председателинэн эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан Японияны кыайыы иһин бойобуой уонна үгүс юбилейнай мэтээллэр кавалердара. Агробөһүлэк былаанын Красноярскайдааҕы уу промышленноһын уонна хаһаайыстыбатын тутар институт Саха сиринээҕи филиала оҥорбута. Ол туһунан суруналыыс Андрей Данилов Харбалаах уоттара кинигэтигэр суруйбута. Бу эппиэттээх сорудах филиал бастыҥ специалистарыгар сүктэриллибитэ. Владислав Александрович Дудинов бырайыак кылаабынай инженеринэн, Анатолий Николаевич Жирков бырайыак кылаабынай архитекторынан анаммыттара. Уйбаан Малыс кэпсиир этэ, өсө көрөн бөһүөлэк холобура ситтээни хохтооно оннук буолуо, маннык буолуо, толору хааччыллыылаах буолуо игин диир. Барыта сылаас сылаас уу баар буолуо, тымныы уу баар буолуо иһигэр туалеттаах эҥин буолуо туу барыта ону биһи хайтара фантазия курдук истэр этибит. Чуумпутук турбут харбалаах дьон күйгүөрүнэн, сүгэ чыбырхас тыаһынан, трактор ньиргиэринэн, мотуордаах оҥочолор татыгырааһыннарынан туолбута. Дьон-сэргэ өйө күүрүүлээхтик үлэлээбитэ. Ол Саха сиригэр суох агрогородогу коммунизм куоратын тутар ыралаах Иван Николаев уонна кини биир санаалаахтарын ситиһиитин өйдөтөр үлэтин көстүүтэ этэ. Агра бөһүөлэгэ маннайгы маннайгы тутуу 62 саас Тараҕай диэн үрүйэҕэ үрүйэҕэ Сүгэнэ кэрдиллибитэ. Сүгэнэн. Онно биир күн Сепкаары диэн киһи төйдөтүү тохтообута. Тон тиити сүгэнэн. Первый место буолбута. Иккис Уйбаан Хенкин диэн киһи үс Ефим Барсуков диэн киһи буолбуттара. Сүгэнэн онтуга дружба диэн алтын кыһыллааха. Онно мин тугунан тракторист этим бастаан ол трактористка бу Харбалаахха неделя кэриҥэ хубутник буолбута. Алтуһаллаахтан трактористпын Чигняя Андреевичтан кэлэммин бу манныгы хуотуньукка тоҕус тракторынан кыттыыны ылбыппыт 5 хонукка. Батыраах өстөөһүттэн Күҥҥэ биэстэ кыранан сыарҕанан мас киллэрэр этибит. Илиинэн тиэйэллэр этэ оччолорго. Күҥҥэ түөртэ биэстэ кыранан балтараа көстөөһөргө. Тохто алдьархайдаах күүрээннээх үлэ буолар этэ. Төһө маһы киллэрбиккитий онно? 5000 бэрэбинэ. Тоҕус трактор. Төһө бириэмэ иһигэр? 5 хонук иһигэр. Көс балтараа көстөөһүттэр. Тохтомматар кумахтанан баран. Ол онно дьэ кэлэллэр, оттон бары кэлэн баар түмсэн баран дьэ хамаанда биэрэллэр. Давай диэн буолар. Инньэ гынан да тракторда дьэ ким хайдах хатыырына онто били хосторон киирэллэр. Онно абыта күрэхтэһии буолар. Хорох түгээтте хаалыы, хорох отторуттан ылар, хорох кытыттан дьэ харбалыы кытаана. Харбалаах саҥа тутулларын хаҕана бу дьиэ оҕотох турбут. Таа манна бу өтөххө буоллаҕына олох былыргы тахтай оҕонньор диэн олорбут. Ол оҕонньор өтөҕөр бу 1963 сыллаахха бу дьиэҕэ олорон олорон эрэ бастакы тутааччылар үлэлээбиттэр. Основном бу дьиэ олорбуттар уонна палаакканнан олороннор дьэ бу бу манна бастакы икки этээстээх Харбалаах дьиэтэ акылаата түһэн үлэҕэ киирэр. Палааккаҕа төһө өр олорон үлэлээбиккитий? Ээ, Күһүн, ханнык кэмнэргэ? Күһүн хаар түһүөр Маннайгы дьиэ кылаасын сваятын түһэрэр бириэмэҕэ. Ол диэбитин кыһын тохсунньу ыйга бүтэрбиппит. Онно мылааһыннаан киирбиппит уонна. Бюрот парына үттәһин амыта болар. Маны дөк лабытка тураган. Уонна уһун тугунан турбанан дьа. Үддер дүрдер бар. Күҥҥэ уоннуу, 19-туу күрэхтэһии баа болар. Тугунан үлэлик. 12 баая. Биди сибене. Ата бу киэҥэ эмиэ маннык же буолар да? Киэҥэ диэтин биһэнэ маспы суон хаҕа парын үддэрэ булар. Ол парын ровно мас үчүгдүк иннибэкэ киирэр гына үддүрэҕэ. Икки турбанан. Онлайн дьаҕа. Урукку халатаха билиҥҥи свайла? Билиҥҥи свайла диэн бу техника диэн абытай үчүгэй. Сейчас бүтэллэр билбэт 200 татака хыбай диэбиттэр. Хыбайта бүппүт диэтилэр. Онон наһаа үчүгэй. Онтон дьэ ити хонтуора баазалана олорон 64 сыллаахха бастакы 16-лыы кыбартыылаах үс дьиэни акылаатын түһэрдибит. Бастакы дьиэҕэ мин звеном, ол звеноҕа интернациональнай звено этэ. Нууччалар да бааллар, Тула нууччалара студеннар. Сахалар туох да түмэннээх букаачча туох да үлэлээппит. Иккис дьиэҕэ Харайдаанап звенота, үһүс дьиэҕэ Слепцов Дьөгүөр звенота үлэлээбиттэрэ. Ол. Ити дьиэ 64-кэ хаалынама 65 үһүөн бүппүттэрэ. Оны стандарт курдук. Ити холорун атынды оҥорбоккун. Ханныгы муостун атын сэргээбэккин. Онон барыта сөп орун оннугар буолан. Пилорамсыктарынан Баһыкы Баһылайа диэн Чыычымах оҕонньоро баар этэ. Ханаайап Бүөккэ диэн үлэлээбитэ. Онтон ол Тааттаттан көһөн киирбит кэннэ дьэ Артамалап Николай үлэлээбитэ. Дьэ ити пилорамщиктар адьас биэр этэргэ дылы хаан такка үлэлээбит дьон ити Харбаламаһа хайдытыгар. Уонна Уйбаан Васильевич тохтуур ити куораттан иһи кэлэр буоллаат. Ол кэлэн баран аамындай рабочая сылдьар. Биһэттээх тахар буоллахпыт үлэлии сылдьар. Ону үлэһэттэн тутууларын кэрийэн баран дьэ хонтуора тиийэр. Онтон 66 сыллаахха саҥа 320 миэстэлээх кулууп тутуутугар миигин анаатылар. Мин итиннэ бастакы 16 квартира бүтэрдим. Онтон аҕыс квартиралаах билиҥҥи ити балыыһа буолан турар дьиэни бүтэрдим. Ыччаттарынан. Онтон аны ыччаттар бу кууспутунан кулууп тутууга бардым. 320 миэстэлээх кулуубу тибии туппуппут. Үлэ түкүстээтэ, ас-таҥас да баара. Дьэ хас хонук аайы убаһа аҥара сиирбит эбитэ буолла. Туаттаах убаһата тулуйбут эбитэ буолла. Үтүмэннэ убаһа диэбит олох. Күн-түүн саҥаттан саҥа тутуу үлэҕэ киирэн дьэндэһэн испиттэрэ. 1967 сыллаахха түөрт отделениелаах коммунизм сопхуос базатыгар Чөркөөх кыйа отделениелара холбоһон алта отделениелаах бөдөҥсүйбүт Таатта сопхуос тэриллибитэ. Онон агробөһүөлэк баараҕай тутууларын ыытарга модун күүс көмүөлэ халаан уутунуу халыйбыта. Саха сирин картатыгар саҥа бөһүөлэк баар буолбута. Харбалаах диэн эбит бу. Бу бэйэтэ. Ол иһин ону да ырытыһыы баа буолбата Харбалаах тиийбит туу, туох тиийбит туу диэн баранна Харбала аатынан бардан Харбалаах диэххэ диэбиттэр. Тон Иван Васильевич Николаев председатель коммунизм вопроска. Инне гынан кини Харбалааха кырдьаҕастар сүбэлэринэн уонна бэйэтин былаанынан Харбалааха бөһүөлэк тутуутун проектаабыта. Онно основном Таатта улууһа үксүлэрэ кыттыбыт буолуохтаахтар нэһилиэктэриттэн. То основнон бу Дьохсоҕонтон, Чочумахтан, Чугунаайыттан уонна бу Мараһылап бөһүөлэгиттэн тиийэн элбэх ыччат уонна туруу үлэһиттэн баран кыттыбыттара. Ити тутуу 63 сыл тааҕалаан баран 70 сыллар диэки Почти улахана бүппүтэ тутуу тутулла. Суруналыыс Дмитрий Кириллин Кыым хаһыат 1969 сыллаах тохсунньу иккис нүөмэригэр тахсыбыт Харбалаах эдэр тутааччыларын туһунан ыстатыйатыгар маннык эппитэ. Бу бэйэлэрин эдэр комсомольскай сүрэхтэрин дьулуурунан тыа сиригэр үлэлии сылдьар ыччаттар. Кинилэр олохторо, үлэлэрэ, саныыр санаалара билиҥҥи ыччат баһыйар өттүгэр уопсай тардыһыытыгар хабааннаах. Кинилэр девизтэрэ «Ыччат романтиката тыа сиригэр». Ити ыччат ортотугар бэйэлэрин көлүөнэлэрин кумирдара, аатырбыт спортсменнар, биллиилээх ырыаһыттар эмиэ бааллара. Ол курдук биир кэмҥэ Харбалаахха гитаралаах уол баар буолан хаалбыта. Кини ырыа суруйар ыарыылааҕа. Айгыр сигилик биэрэгин Сандал сааһы саҥатар саҥа куорат тутулла Сандал сааһы саҥатар саҥа куорат тутулла Ити хэттон сыллаахха ону куоракка спортсвек үлэлии сылдьаммын хаһыаты аахпытым. Ол хаһыакка буоллаҕына саха эдэр ыччата Харбалаах диэн куорат туталлар диэн ис хоһоонноох уонна ыччаты ыҥырар ис хоһоонноох ыстатыйа баар этэ. Ону иһиттим истибэтим диэн романтикам оонньоон гитарабын уонна хумкабын тутаат Харбалаах чака айанныы турбутум. Холкуос председателэ Иван Васильевич ыҥырда республика уонна Оройуон хаһыатыгар. Оны ааманамын бу кэргэминэн Людмила Афанасьевналыын ыҥырыытаары оройуоҥҥа. Оройуон хаһыатыгар этти бу. Ону ол эпиэттээн оччолорго ыччат тыа сирэ романтиката диэн Аллахайда Диевис баар этэ. Онон туохтаама бу иккиэн бэйэбит эмиэ таһаараммыт алтыа сэттэ маайга көһөн киирбиппит. Пилорамааттан бэрэбэнэлэри эдэр киһиэхэ бэрэбэнэлэри тустуу туох да мааны буолла. Дьэ ол үлэлии сылдьаммын үлэлии сылдьаммын биирдэ туохха эбиэппэр баран иһэн контураҕа киирбин марайдарын олохтоох хаһыат сытарын көрбүтүм Харбалаах диэн Петр Тарабукин хоһоонугар хоһоон баар этэ. Оо, дьэ манна ырыа айбыт киһи диэн өйдөбүл үөскээбит. Оскуолалаах проспекта уота сыдьаайарын кытары Симсимэҕэ ситиэҕэ силигилиэҕэ Симсимэҕэ ситиэҕэ Ара биирдэ баран иһэн хасыарда. Ындыы иһэр эбиппин да. Үлэбэр оннук үлэлии барар этим. Үлэбэр. Ити этэллэр эрэ телевизорга эппиттэрэ ыллыы барар этиттэ кырдьык баар оннук. Үлэ барга ыллыы үөрэ-үөрэ баран олох. Ол сылдьан турунан туру үлэлээбиттэр Аллахайдаах тутууга үлэһит үлэлиир дьоно баар этэ үлэһит дьоннор. Үчүгэй 64 сыллаахха Кыым хаһыакка тыа сирэ ыччата романтиката диэн Уйбаан Баһылайабыс ыстатыйа таһаарбыт этэ. Ону көрөн баран биһи үс кыыс буоламмыт комсомол путевкатынан Харбалаахха таххабыппыт. Тахан төрүккэтин айаркалааппыт ол дьон оттон Уйбаанныын билсиһэн икки сыл үлэлээбитим Тааттаҕа. Биир үтүө күн дьэ ыал буолан холбоһон олоруохха диэммит Волганан иккис дьиэттэн первай дьиэ Волганан көһөн тикинэнэн тиийбиппит. Билиҥҥи кэмҥэ инновация, саҥаны киллэрии арыйыы уонна ону үбүлээн олоххо киллэрии диэн өйдөбүллэр күннээҕи олоххо күүскэ киирдилэр. Оттон биоһун сыллааҕыта Иван Николаев уонна кини хамаандата Харбалааҕы тутуута бу өйдөбүлгэ олус сөп түбэһэр. Аны билигин экономика биир сүрүн ирдэбилэ дьон олоҕор табыгастаах буолууну хааччыйыы эмиэ Бытык Уйбаан олоҕун көрүүтүн кытта сөп түбэһэрэ. Итиэннэ атын бэйэтин кэминээҕи салайааччылартан Николаевы уратылыыра. Уйбаан Баһылайабыс дьиҥинэн оччотооҕу кэмҥэ билиҥҥи биһиги олохпут сайдыытын өтө көрөн биэвэнтэ үйэ аҥарын иннинэ тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын сүрүн сокуонун сүрүн хайысхатын тобулбут киһи. Ону оччотооҕу улуус салалтата даҕаны бииргэ үлэлиир дьоннору даҕаны сорохторо өйдөөбөттөр. Наһаа эрдэ өйдөлөн хааллаҕын. Дьэ бу агропоселогу тэрийэн манна холобур улахан сайдыы тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын тэтимин өрө тутуу, таба тутуу боппуруоһа кыайан улуус салалта Чутаҕар оройуон салалтатынан өйдөммөтөҕө. Наацакалтуона сыллаахха буолу Верховный Совет депутатынан талылла сылдьан биир сессия киирэн би бу Хахарига хостонор баайтан биир бырыһыаны бэйэбитигэр хаалларыаҕыҥ диэн депутаттарта сүүрбэччэ депутаттан илии баттатан киллэрбит туох киллэрэр буоллахтара дии. Ити кимниин кыттыһан илии оҥорбуттарай? Дьөгүөр Семенович Ньукулаевтыын киллэрэннэр строгий выговор занесением личную карточку выговор ылан тахыбыттара хааллыбатахпыта баһыыба диэн. Саҥа тутуллар Харбалаах бөһүөлэгэ куораттыҥы тииптээх буолан киин ититэр ситимнээҕэ. Онон үгүс дьиэлэри тутуулары сылытарга мас сууһа дубук буолан таас чох наада этэ. Оттон олохтоохтор саҥа бөһүөлэктэн ырааҕа суох сиргэ Кыыртаах хайатыгар таас чох баарын билэллэрэ. Өрүү саҥаны, сонуну киллэриигэ көхтөөх коммунизм совхоз салалтата бу таас чох саппааһын үөрэтэн баран хостуурга быһаарынар. Ити чох аан бастаан сахтёрдарынан Онтуев Дьөгүөр Ондуров Данил хара буораҕан оттуга тэптэрэ тэптэрэ тиэйэн бастыы хочуолу онон оттууппут. Кыыртаах хайаттан көстүбүт таас чох саппааһа балысхан буолан биэрбитэ. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри Харбалаах таас чоҕун суоһа илин эҥээргэ бүтүннүүтүгэр итиини биэрэр. Кэпсииллэринэн бастаан бу Амма кытыытыгар аһаҕас тахха сытар ирдэрдээх этэ. Ол онтон кэлэннэр ол хойгуоннан иҥин уустар туһаналлар эбитэ. Ол онтон билэн номоҕунан кэлэннэр бу 1963 сыллаахха бастакы геолоразведочнай үлэлэр бараллар. Биһиргэ 1967 сыллаахтан оччолорго лесопуҥҥа учаастак курдук чоккостуур учаастак тэриллибитэ. Оччолорго лесопун директорынан Бурнобуй Байбанова үлэлиир этэ. Ыччат романтикатынан биллибит. Эдэр бөһүөлэги тутууга совхоз күннээҕи үлэтигэр да анал идэлээхтэр ирдэнэллэрэ. Онуоха Иван Николаев өрүү да буоларыныы проблеманы Александр Македонский иилистибит быаны батаһынан быһа охсубутунуу судургутук быһаарбыта. Профессиональнай техническэй училище арылларын ситиспитэ. Манна Харбалаах олохтоох дьонно оҕолор үлэлиэхтээхтэр, дьоннор үлэлиэхтээхтэр, хамсыахтаахтар диэн туохтаан турар. Оттон манна биһиги основной туохпут кадрдарбыт, тинтехопордарбыт, трактористарбыт бэйэбит уонахсыт профессиональный лицейбит иитиллээччилэрэ. Барыта олохтоох дьоннор биһиги исписэлиистэрбититтэн обучтарбыттан лааҕалаан. Социальнай-культурнай хайысханы өрө тутарын иһин, оччотооҕу үгүс салайааччылартан төһө да кынчарылыннар, Иван Николаев салайар совхоһа тыа хаһаайыстыбатыгар Саха сирин үрдүнэн биир бастыҥнарын кэккэлэригэр эрэллээхтик киирэн испитэ. Ол эрээри көмүс көлөһүнүн тохпут, үгүс сэниэтин биэрбит, үлэтин түмүктэриттэн дуоһуйар дьол. Харбалаах аҕатыгар тиксибэтэҕэ. Туораттан эрэ истэргэ күһэллибитэ. Ситиһиилэр үгүстэрэ Бытык Уйбаан Таатта сириттэн муус ураҕаһынан кыйдаммыт кэмигэр түбэспиттэрэ. Кынаттаах кыайыылар бэриэтчиттэринэн 1971 сыллаахха Ленин төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт совхоз уонна колхоз бөһүөлэктэрин үчүгэйдик тутууга СССР норуотун хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатын атыннык эттэххэ ВДНХ бүтүн Союзтааҕы көрүү куонкурсугар Саха АССР Таатта совхоһа үһүс степеннээх диплому ылыытын ааттыахха сөп. Бу ситиһии иһин хас да киһи ол иһигэр Иван Николаев боруонса мэтээлинэн бэлиэтэммиттэрэ. Оттон Харбалаах икки үөрэнээччитэ Александра Афанасьева уонна Гаврил Бестинов ВДНХ эдэр кыттыылааҕа анал мэтээли ылбыттара. Эһиилгитигэр 1972 сылтан саҕалаан 1982 сылга диэри совхоз Сэбиэскэй Союз, Россия, Саха АССР араас таһымнаах бочуоттаах грамоталарынан, дипломнарынан, көһөрүллэ сылдьар знамяларынан, вымпелларынан үгүстэ наҕарадаламмыта. Оттон Харбалаах бөһүөлэгэ киирэр Ортамма нэһилиэгин сэбиэтэ 1982 сыллаахха бүтүн Россиятааҕы социалистическай куоталаһыыга кыайыылааҕынан тахсан, РСФСР министрдэрин сэбиэтин уонна профсоюзтар бүтүн Союзтааҕы киин сэбиэтин көһөрүллэ сылдьар Кыһыл Знамятын ыларын ситиспитэ. Бу Саха сирин оччотооҕу кэмҥэ биир чыпчаал кыайыыта этэ. 71 сыллааха кинилэр уже Советскай Союзка эти тыа сирин тутуутугар диэн БДНХ-ҕа кыттаннар 71 сыллаахха бронза медаль ылбыттара Ойууска. Бу нүөччүтүллэр бааһына хопкос буолбутунан оҥоһуллубута. 420 га нүөччүтүллэр бааһыналаатыбыт сопхуос үрдүнэн. Уонна 3 тыһыынча га сири төрдүттэн тупсаран оҥоһуллубута коренное улучшение диэн. Уонна өр сыллаах от ыһыллан хайаан чэ дулҕа талах боҕоонньуллан ходуһаны лаппа кыҥаппыппыт. Инньэ гынан отунан маһынан баҕас сүүһэ аҕалыгынан төрүт кырыымчыгырбат этибит сиилэс боҕон ыһан рапс диэн подсолнух диэн үүнээйилэри кукуруза диэни ыһаммыт сиилэстиир этибит дии. Бу төрүт хочотугар киһи төһө сүөһүнү иитэн аһатан, ылгыны иитэн аһатан олорор кыахтаах этэй? Туох баар отун маһын оттонор ходуһатын бардын оттоотоххо тыһыынча сүүһү сыл таххар ото оттонор. Рабочай дьон норуот бэйэлэрэ баҕаларынан, күүстэринэн үлэлээн ситиспит ситиһиилэрэ буоллаҕа ити. Былыргы дояркалар диэн оттон киһи билиҥҥи дояркаларга тэҥниэ да барахсаттар. Олох хотонтон арахпат үлэһиттэр этилэр буоллахтара ити. Кинилэргэ улахан этэргэ дылы руководящий аппарат да наадата суох диэбит курдук үлэһиттэр этилэр буоллахтара. Типидосеева Дуня, Бэстиинэ Бороскуобуйа, Сивцева Дуня, Барсукова Балбаара, Балахова Настаа, Тимин Пөрүөттаа дояркаларын буллахтара. 2 тыһыынча тахха литрэ үүтү биир пурарныынахтан ыаһын. Бастыҥ дояркала алталыы, биэстии, түөртүү тыһыынча туоннаны биир биир ынахтанныыллар. Уйбаан Васильевич барытын оҥоттор сатаабыта. Ити тутуутун ыытарын таһынан хуолун оҥотторор, сир оҥотторор, дэриэбинэлэргэ бу кулууп, школа барытын оҥотторор этэ. Уонна отун маһа, сүүтэ аһа барытын барытын оҥоттор. Барытын былаанын батын толорор. Алдьархайдаах киһи кэлэн барбыта. Вот эти бу порт туттара сиһи холообут эти. Оччоттон баччаҕа диэри салайааччылары утарыта туруорар кигэн күрэстэһиннэрэр мөкү үгэс баар. Ол кэмҥэ Таатта сирин Петр Алексеев уонна Таатта диэн баараҕай совхозтар иккиэн арааран олороллоро. Бу икки аат иккиэн оройуону кытта ыкса ситимнээхтэр. Өскөтө Таатта диэн төрүт аат эбит буоллаҕына, нуучча революционера Петр Алексеев аатынан бу оройуон дьонун омугумсуйууга буруйдааһын кэнниттэн иҥмитэ. Икки хастыы эмэ тыһыынча үлэһиттээх, сүрдээх киэҥ, сирдээх, уоттаах совхозтар салайааччылара РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин депутата Семен Гаврильевич Жирков уонна Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутата Иван Васильевич Николаев икки ардыларыгар күрэстэһии, күөнтэһии, үлэҕэ-хамнаска, көрдөрүүлэргэ, үөһэттэн кэлэр өйөбүлгэ, спортка, культураҕа олох бары эйгэтигэр киирэн барбыта. Дети дьиҥнээх хоту уонна соҕуруу сойуус Лааҕырдар диэн икки утарыта турбут хопкуостар бааллара. Ону буоллаҕына Читаҕа райком секретарь Баһылай Прокопьевич чэ иилээн хаалаан кини күөттүүр этэ райком секретарь буолан олорон. Тоҕо диэтэххинэ Хемингуэй Жирков Читраҕа хоту Петр Алексеев Попкуос Алта нэһилиэгин бас билэр. Николай буоллаҕына дьэ бу оҕуруоттан бүтүннүү. Кинини Решетниковы кытта киирсэр киирсиитэ диэн туоҕу инникини көрөн үлэлээбэккит бу дьон норуот олоҕо тупсарын туһугар диэн наар критикэлиир буолахон мунньахтарга. Ону критикэни ким үтүө билүөҕэй? Куһаҕан дэппит киһи биллэн турар билээбэтэ дьахчы буоллаҕа дии. Биллэн турар инньэ гынаннар наар хоту диэки өттүгэр хайыһаллар. Жирков диэки өттүгэр, Семен Гаврильевич диэки өттүгэр наар киниэнэ кырдьык буолар, наар кини этиитэ олохтоох курдук буолар. Оччотооҕу политикан туох этэй? Партия үөһэ СК ыытар политиката. Россия ыытар это Советский Союз. Элбэх сүүһүнү элбэх аһы дэлэтиэххэ диэн. Ааманны сүүһүнү өрө тутуохха диэн. Ону хоту өттө буоллаҕына сүүһэх саанын элбэтэргэ наар хотоннор тутар. Дьиэ уот өттө мөлтөх. Оттон Николай Васильевич Васильевич буоллаҕына ааманна дьону сүдү условияларын тэрийиэххэ наада диэн. Онтон дьэ производствоны сайыннарыахха диэн. Ол иһин агропоселок үөскэтэр. Кини урук дьон туһугар диэн. Оттон хоту өттө буоллаҕына манна сүүһү туһугар. Олоххо барыта эриэ-дэхси буолбат. Үлэҕэ-хамнаска ураты көрүүлээх, сахалыы мындыр өйдөөх сытыы-хотуу, санаабытын этэн оҥорон тэр Иван Николаев өйө-санаата тоталитарнай система улугуруу кэмэ биэрэр көҥүллэрин таһыгар тахсыбыта. Ол түмүгэр Харбалаах агробөһүөлэгэ тэриллибитэ. Төһө да дьон-сэргэ ытыктабылын ылбытын, производствоҕа үрдүк кирбиилэр ситиһиллибиттэрин иһин, партия эрэллээх байыастара кыраҕы харахтаахтар суол-иис хайан барбыттара. Соҕотох сур бөрөнү сонор саҕаламмыта. Өссө ол Гаврилович Осипович Сирээп наһаа утарбат быһыылааҕа кими Иван Баһылай. Ол иһин өссө балай эмэ үлэлээн иһэн ити кэлин син биир ситэн хамнарбыттара. Төрүөт өр күүттэрэ барбатаҕа. Харбалаахха 16 квартиралаах уопсай дьиэҕэ уот туран икки оҕо былдьаммыта. Николаев хас хардыытын кыраҕытык кэтээн олорбут райком салалтата бу түбэлтэни мүччү туппатаҕа. Ити икки дьону, улуу дьону үчүгэй баҕайытык туохтаабыт буоллар, өйөөннөр бадьыаскалаабыт оройуон хайдыбыт акай буолбут. Ону иккиннэр утарыта туруораннар. Онон уонна ити эрдэ баҕайы үүрэн биспиттэр. Үүрэн баллады дьиҥинэ. Харбалаахтан 76 сылга барарбытыгар би управляющай эдэр биригэдьиирдэ табаарыстара бииргэ үлэлээбит дьонноро кэлэннэр Еровна туох тэрийбиттэрэ. Проводина курдук. Биһиэхэ эппэккэлэр эбиһи олохто билбэппит. Арай дядя Буруонньа биир өрөбүл күн дьон моторунан тигинэтэн тиийэн кэллэ. Тиийэн кэлэн баатырда. Дьэ бу үлүгэр үтүө күҥҥэ тугун олоруоххутуй бардыбыт тайбаан арыыга. Би этэргэ дылы өтүөлээн иһин кэлиэ ынньанан диэтэ. Дьэ биһи улахан уолбутун ылан бараммыт оҕо кыра уоллаах кыс барсыбатылар. Ыламмыт дьэ моторканан бардыбыт. Арай тайбаан арыыта чугаһаан истэхпитинэ өрүс уҥуор Харбалаах диэки өттүгэр киһи сүөһү бөҕө арай хамсыыллар. Тыы туохтар кэлбит буоллахтара диэтибит. Арай Тайбаан диэки баран иһэн дядя Буруонньа ровно ол диэки халайан кэбистим моторун. Тиийбиппит арай көрбүппүт барыта бэйэбит уолаттарбыт, бэйэбит исписэлиистэрбит сылдьаллар эбит. Олор дьэ ол күөс күөстүү сылдьаллар. Ол аата оҕонньордорун атаарарылар. Дыбарыадьына тэрийбиттэр, биһи билбэппит отой даҕаны. Онно ол барарыгар эппиттэрэ Бэйэлэрэ табаарыстара кыттыһаннар кыһыл көмүс чаһы биэлэхтээбиттэрэ. Кэннигэр суруктаах. Дьонноохпун, эргэлээхпин. Дии саныы диэн. Онно барарыгар эппитэ ол. Дьэ бу Харбалаах икки төрөөбүт дойдум. Онно манна ыал буоллум. Оҕолорум манна бары манна төрөөтүлэр. Онон бу икки дойдубар Тыыннаахпар төннүбэтэхпинэ, өлөн да баран төннүөм диэммит арахсыбыппыт. Бу соччото суох өрүтүнэн Харбалаах кыһыл көмүс историята түмүктэнэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ Бытык Уйбаан уонна кини биир санаалаахтарын курдук саҥаны киллэрэр модун санаалаахтар, көстө иликтэр. Баҕар бу Иван Николаев дьону түмэр дьоҕура буолаарай, эбэтэр дьон бэйэтэ санаата көтөҕүллэ, күүрэ сылдьыбыт кэмэ буолуон эмиэ сөп. Биитэр Кээрэкээн ойун эппит кэс тылын иччитэ илэ тахсан бу ураты бөһүөлэги айбыта дуу? Чопчу бу диэн этэр быһаарар уустук. Ол эрээри силлиэттэн сириэ диэн тахсыбыт өрт буота умулла охсубат. Харбалаах иннин диэки хардыылыыр. Өбүгэлэрбит бэргэнник бэлиэтээбиттэринии, уу хоммут сиригэр хонор, дьон сөбүлээбит сиригэр олохсуйар. Хаһан эрэ Харбалааҕы төрүттээбит туруу үлэһиттэр күн бүгүн сорсуйдаллар даҕаны эдэрдии эрчимнэрин түмсэр үгэстэрин ыһыкта иликтэр. Үлэни таҥара оҥостубуттар. Күн ахсын солону булбаттар, өрүү саҥаны айар-тутар дьулуурдаахтар. Үчүгэй кылааннаах сүгэ сыппаабат. Руководниктарга диэн Уйбаан Маһылыс оттон аҕана дьону сэргэни санаатын өрө көтөҕөр күүстээх эрчимнээх үлэ буолар этэ. Ээ бу урукку табаарыстар оттон сорохторо бааллар. Үксэ суох. Үттээх үчүгэй эйэлээх баҕайы бары биир анаанан үлэлиир. Эдэр ыччаттар бааллара. Кэм-кэрдии саҕа кыраҕы харахтаах дьүүлдьүт суох. Онон биэһун сыл уорҕатыттан көрдөххө Иван Николаев, Прокопий Бестинов, Демьян Самыров өтө көрөн саҕалаабыт хайысхалара өссө ордук суолтата улаатта, тыын боппуруоска кубулуйда. Билигин тыа сирин олохтоохторо түптээх үлэ-хамнас суоҕуттан уонна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар үөмтэтэ суоҕуттан ситимнээн үөс сирдэргэ талаһаллара мэлдьэх буолбатах. Онуоха нэһилиэнньэни тыа сиригэр тохтотор дьарыктаах оҥорор туһугар республика салалтата анал хайысха оҥостон үлэлиир. Ол курдук нэһилиэктэргэ толору хааччыллыылаах дьиэ-уот тутуутугар условия тэрийээри гааһы, ууну-хаары киллэрэргэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Ыччат тыа сиригэр олорон, промышленноска сыстан вахтовай ньыманан үлэлииригэр Анаабыр аламаастара курдук хампаанньалар дьоһун бачыым оҥордулар. Аны саха ыччатын промышленноска сыһыарыы инниттэн рабочай идэлэргэ үөрэнэргэ көҕүлүүр үлэ-хамнас ыытыллар. Сыл аайы били нобуорта көрөн уонна госзакаастан туохтаан специальностарын уларыта сылдьаллар. Таайына гынан буоллаҕына уосайынан мин ааҕарбына манна сүүрбэччэ специальноска үөрэтии барда быһылаах хатта. О кадр потребнаһыттан көрөн сыл аайы специальноһы өргүлүрөккаланан биэрэр. Билиҥҥи туругунан мин 4 миллион 900 бэйэбэр саппаастаахпын. Ол саппааһым 1959 2059 сылга дылы тиийиэхтээх диэн ааҕынан олоробут. Ону була былырыыҥҥы сылга биһи аҥардас хостооммут 108 тыһыынча тонна чоҕу хостообуппут. Бэйэбит перспективаны иннин өтө көрөммүт, биһиги разрезпыт производственнай мощноһа 105-тэн 205-ҥэ дылы улаатыан сөп диэммит. Ааҕынаммыт ол программата киллэрбиппит. Ол чэрчитинэн буоллаҕына туох өссө эбии геологоразведочнай үлэни бу биһиги чох саппааһа баар сиригэр ыыттарарга диэн онно көрдөһөн турабыт. 2004 сыллаахха тэриммиппит. Онно буоллаҕына бэйэбит үс эрэ сүөһүлээх этибит. Бу тыа иһигэр олорор киһи хайаан даҕаны бэйэтэ сирдээх-уоттаах, тыа киһитэ хаһаайыстыбалаах буолуо диэммит ону талбыппыт сэр. Күн бүгүн буоллаҕына биһи бу 2012 сылынан 145 төбө буолбута. Эһи билигин буоллаҕына эдэр ыччат тэринэригэр үчүгэй. Тыа хаһаайыстыбатыгар көмө наһаа баар. Ол иһин бу механизированный хотон туттан эрэбит. Билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир хотону благоустроеннай оҥорон эрэбит. Быйылга былаана ынахпыт ахсаанын, ыанарын ахсаанын алтыҥҥа төбөҕө тиэрдэр былааннаах илдьэбит. Бу барыта Харбалааҕы тутааччылар биоһун сыллааҕы ыра санаалара этэ эбээт. Онон Харбалаах феномена үөрэтиллэрэ, сөптөөх сыанабыл ылара, билиҥҥи кэм ирдэбилэ, норуот кэскилэ буолар. Бары билэр убаастыыр ытыктыыр, киэн туттар киһибит Иван Васильевич Николаев. Бу билиҥҥи курдук биһиги бөһүөлэкпит илин эҥэргэ суос соҕотох бүтүн республика социально-экономическай сайдыытыгар улахан суолталаах бөһүөлэги кини тутан таһаарбыт киһи буолар. Номнуо бүөһүн сылааһын манна элбэх тэрээһин ыччат республикаттан барыттан кэлэн үлэлээннэр төрдөн омук үллээбит бөһүөлэгэ буолар биһиэхэҕэ. Оннотон эһиги сылтан этитиллибитин курдук биһиэхэҕэ ити участковай балыыһабыт 15 сылга тутууга киирдэ былааҥҥа. Балыыһа тутуллуоҕа, ити этиллибитин курдук бырааттыы Мординовтар кииннэрэ тутуллуоҕа, духовностарын киинэ. Улахан 12 аҥар мегаваттаах квартальнай котельнайы үлэҕэ былааҥҥа киллэрэммит быйылгыттан үлэтэ хаалыныаҕа, эһиил үлэҕэ киириэҕэ. Онон туран буллаҕын оттон бу бүөһүн сыллаах үбүлүөйүнэй сылбытыгар ыытыллыбыт хаҕаламмыт тэрээһиннэр барыта эһиил түмүктэниэхтэрэ дии саныыбыт. Арай бу биһиги үс өстөөх, бадьыгы төрөнөх, бэт бээчээн, икки урууларын тарыыларын кытта мин урууларым тарыыларым хааннара холбоһоллоро буоллар, саҥа ыччат үөскээн, үйэ уларыйыытыгар биһиги ойуун ууспут ааттаныах этэ, диэн Былатыан Ойуунускай Дьохсоҕон ойууна, Кэрэкээн кинээһэ кэриэс этиитэ Таатта сирэ сомоҕолоһуутун түстээбитэ, сайдар кэскилин алҕаабыта. Сүдү мөккүөрдэр мөҕүрээбит, дохсун санаалаахтар турууласпыт дойдуларыгар ол туоһута саха кэрэҕэ тардыһыытын бэлиэтэ буолан, Харбалаах бөһүөлэгэ төрүттэннэҕэ.